buenos días. No sé qué hora son en su lugar. Déjenme en los comentarios qué hora es para saber. Estoy aquí con Afshar. Afshar es la esposa del primo de Feroz, ella. Estamos aquí en la cocina. Tenemos visita. El día de hoy vino otra prima de Feroz con su esposo, pero ellos son de Kashmir, ella es de Calcuta. Esta es la diferencia. Aquí está Afshar. For YouTube. For YouTube. For YouTube. Les pido que nos digan más para YouTube. Bueno, ya, ellos ya saben, obviamente. Ellos ven el blog y todo. Abi. Debrani Jitani. Debrani. Se dice Debrani. Debrani. Ella a mí me dice Babi porque soy mayor. She's my elder sister-in-law. Soy mayor que, bueno, Feroz es mayor que el primo, entonces por eso es mayor, como la jerarquía. Entonces yo vengo siendo Babi, ella es Debrani. Así es. Bueno, estamos preparando chai y dal y estamos aquí pues con los invitados que les digo que vinieron. La otra prima de Feroz y su esposo. Apenas me arreglé, es que llegaron y yo todavía estaba en pijamas, entonces ya, ahorita me arreglé, pero ya estuvimos un ratito con ellos y pues el chai y todo y ya se van a ir porque tenemos que ir a llevar en un ratito más al primo de Feroz y a su esposa al aeropuerto. Y pues ahorita voy a darle de comer a los niños. También hice un pollito. Bueno, hicimos lentejas con arroz y pollito también. Entonces voy a darles pollito, lentejas, arroz. Nada más que todavía está hirviendo el pollito. Y ya, esto lo voy a lavar también. Aquí se me acumula todo. Poniendo aquí todo. Bueno, pues estamos el día de hoy, es martes. Ya estamos a martes 28 de diciembre, no puedo creerlo. Se ha pasado los días rapidísimos, especialmente ahorita ya estamos casi por terminar este año también. No puedo creerlo, se pasa el tiempo rapidísimo. Pero bueno, a ver cómo nos va en este año entrante. ¿Esto qué es? No sé qué es esto. Esto no sé qué sea. Bueno, yo estoy metiendo cosas aquí. Y organizando un poquito la cocina. Ya para ahorita dar de comer. Y luego ya que coman los niños, pues ya nos vamos a dejarlos al aeropuerto. Y a ver qué plan. Ya se van. Dice que no nos vayamos de Kashmir hasta que no caiga, hasta que no neve aquí. O sea, que no se llene el jardín de nieve y esté todo blanco, entonces ya. Pero que antes no, para que nos toque la experiencia. Nos mandó a pedir estas dos maletas nuevas. No sé si recuerdan que a mi suegra le tuve que dar una de mis maletas y una chiquita. Entonces nos quedamos desacompletados. Nosotros ocupamos al menos una de estas, bueno, dos de estas y al menos dos de estas, ¿no? Para nuestros viajes. Y como saben, vamos a irnos afuera de Kashmir después de enero, como para el 5 o el 10, dependiendo de cómo estén los vuelos y estén los precios. Entonces necesitábamos otras maletas y esa las mandó a pedir Feroz de Amazon. Y le llegaron el día de hoy también. Estoy dando de comer a los niños y va a estar acostumbrado a que le den, a que le den en la boca. Así lo acostumbró mi suegra. Esa vez que estuve afuera, pues ya se acostumbró a que le den de la boca. Ahí va. Porque antes comía él solito y ahorita como que retrocedió en eso, pero poco a poco también. Ya lo voy a sacar de ahí. No. Dale, apúrate. Es que Hamza se metió a bañar. Ahorita le voy a sacar el cabello, pero que vaya de una vez comiendo porque si no se nos va a hacer tarde para el aeropuerto. Siéntate, por favor. Bueno, me serví un poquito de agua de Jamaica que todavía tengo aquí en el refri. Y miren, estas tacitas me las compré en Tonala. Aira ya acabó de comer y me encantaron. Me súper encantaron. A Feroz le traje esta azul y yo me quedé con esta de colores. La ensalada que preparé es prácticamente pollo desmenuzado y le pongo papita y zanahoria, sal, pimienta y un poquito de mayonesa. Y esta es la como ensaladita que preparo y que vamos a comer también. Bye bye. Nosotros nos quedamos aquí, ya saben. Aira, Hamza, por acá, por favor. Nos vamos a quedar aquí en el café, pero Iba, Aira, Hamza y yo. Ya ven que no podemos entrar al aeropuerto, así que vamos a comer una dona o algo aquí en lo que llega Feroz. Pero bueno, ya nos despedimos. A ver qué se les antoja a los niños ahorita. Aquí vamos a estar aquí un ratito en el 14th Avenue. Vamos a pedir unas donas para los niños que tienen ansias de donitas desde el otro día. Ok. Donas. Y un macchiato sin azúcar. No le voy a poner azúcar. Así me lo voy a tomar.
Me encanta, miren qué bonito. ¿A quién se le antoja un café? Bueno, por fin llegó Feroz y ya comió, porque él no había comido en la casa, nosotros sí comimos excepto él. Y pues ya comió Feroz y ya nos vamos de regreso. Hey, Badu, say hello. Ok, vente Hamza. Vámonos, Aira. Hamza, dale. Ok. Miren, mis niños, ya vamos saliendo de la cafetería. Ya oscureció aquí todo, miren. Llegamos de día y salimos de noche. Van a decir, oigan, esta gente nomás viene a dejar gente y se quedan aquí en la cafetería. Pero bueno, es que es el mejor lugar donde nos podemos quedar y es que sí, queremos acompañarlos a despedirlos, ¿no? Como les digo, no podemos ir al aeropuerto, ya les he mencionado varias veces porque solamente permiten la persona que va a dejar y a los pasajeros. La casita, ya pusimos la chimenea y Iván venía dormidito en el coche. ¿Qué es, Mel? Nothing. Van a ver la televisión un rato los niños. Realmente llegamos a casa. Ok, y Aira está haciendo aquí unas cosas. Ahorita les muestro qué. Estoy emocionada con hacer s'mores. I got you sticks. I got you sticks. Wood sticks. Show me. I got it. Okay. Ya traje ramitas ahorita del arbolito para que pongan sus bombones con chocolate y galleta y no sé qué tanta cosa. Pero ya está poniendo la fogata aquí y esta es la segunda fogata de la temporada. Los niños están emocionados por poner malvaviscos o bombones ahí en el fuego y luego con galleta y chocolate. Aira tenía ya desde ayer diciéndome que quería eso, pero como ayer estuvo lloviendo pues no lo pudimos hacer. Pues así que ya llegamos. Bueno, Aira ya traía. Ella preparó las cosas, ¿verdad, Aira? ¿Que tú lo preparaste? Sí. Sí. Aira lo preparó. Fuego aquí. Ay, Dios. Ay, me entró los ojos. El humo. Ya están poniendo los malvaviscos. Los malvaviscos ahí al fueguito. Están bien emocionados los niños. Aira, you have to share it more. Sí. Sí, te voy a decir cómo. Like that. Yeah. Inside the fire? En el fuego. You see that? Give me now. Is it done? Eat it now. Fire! Oh, I'm so burning marshmallow! Eat. Cómetelo. Yummy. Yummy! Oh. Es primera vez que ponen malvaviscos al fuego. Go away. Bueno, gente bonita, pues nos despedimos ya del vlog del día de hoy. Espero que hayan disfrutado con nosotros. Y en el segundo vlog les tengo algo muy interesante que compartí con Afshar, la esposa del primo de Feroz, y que la conozcan aunque sea un poquitito más, sepan quién es y un poquito de su historia y de cómo ella vive, ¿no? Entonces, bueno, gente bonita, nos vemos en el próximo vlog. Los queremos mucho. Hasta luego. Bye.